Felis dia, bendishon. Mi kier a kompartí un tiki enkurashamentu ku boso na awe. Nos tin na Hebreonan 12, 1 te ku 2. P'esei, komo ku nos tin un nubia asina grandi di testigunan ta rondoná nos, laga nos tambe pone un banda tur strobashon i e piká ku ta mara nos asina fásil. I ku perseveransia, laga nos kore e kareda ku ta poní nos dilanti, fihando nos wowo riba Hesus, e outor i kumplidó di fe, kende pa motibu di e goso poní su dilanti, a soportá e sufrimentu di krus, sin hasi kaso di bèrgwensa, i a sinta na man drechi di e trono di Dios. Kiko mas mi por bisa dje esaki? Loke nos ta pasa den no ta nada kompará ku loke Hesus a pasa den pa nos, pa nos por ta liber, pa nos por ta sanktifiká, sin hasi kaso di bèrgwensa. Kuantu biaha nos ta haña nos mes den un situashon ku pa motibu di bèrgwensa nos no ta bai hasi loke Dios ta bisa nos? Anos ku ta kreyente, ku nos ta rekonosé su bos. Bo sa ora ku Señor ta bisa bo, Ey, bai papia ku e persona aki. Ey, mi tin algu pa bo bis'é. Menshoná esaki. Djis bai hasi esaki. Kuantu biaha djis pa medio di bèrgwensa nos no ta bai hasi el'e. Nos ta preferá desobedesé ku obedesé pa motibu di bèrgwensa. I laga esaki ta un enkurashamentu pa no laga niun strobashon, niun piká. Manera ta bisa kinan e piká ku ta mara nos asina fásil. Bo a peka. Oke. Hesus a muri na e krus por nada? No. Kiko nos tin ku hasi? Repentí. Repentí ora nos kai i lanta bèk. No laga otro kreyentenan, no laga otro hende, no laga predikadónan, no laga bo pastor, no laga un hende ku ta duna enseñansa, no laga niun di nan bisa bo ku ey bo faya, bo ta kai, bo ta un pródigo. No! Lanta bèk, lanta ariba. Nos no ta yama akinan pa ta víktima. Nos ta, nos ta kinan pa ta viktorioso. Den nòmber di Hesus, den su nòmber, esun ku a pone tur kos un banda pa bai sufri den bèrgwensa riba e krusi pa nos. Amen. Ban ta un diki mas enkurashá, un diki mas motivá. No solamente pa ta den obediensia, pero tambe ora bo, ora bo kai, ora bo faya, no keda e bou. Lanta, no laga enemigo keda lastra bo e bou. Bo a trompiká, bo a kai, lanta para i bai bèk serka Señor. Si ta difísil, bai na su pia, bai na pia di Hesus. Konfesá loke bo tin ku konfesá i djis bin bèk serka dje i djis sigui sirbié. Hesus no a bin kinan pa wòrdu sirbí, el a bin kinan pa sirbi. I anos ta yamá pa ta kanda meskos ku nel. Ke men lanta bèk ariba si bo kai i kere mi e ta worth it pa djis sirbi i obedesé. Danki te otro biaha.